Sarwa, sarwa barang. Lautang, lautang. Apa né patut aturang majalan, jani aturang ayah. Nah, melah elokané. Apa inya demen anaké dadi pang seneng nepukin déwék nyainé ngelok, tapi kéto né muani-muani, melah, melah, énggolan limané, banyak mantep. Nah, kéto suud. Dut. Kang Beli. Lén tamiu né lanang-lanang, Dut. Jeg ganteng-ganteng san makejang. Ah, ada cewek-cewek jeg listu ayu, Beli. Ah, temu lek taun né, anu, nak pada makejang, ajak makejang, Dut. Oké, durus, durus, Palungguh Cokor Déwa. Mangandika. Singgih, singgih sang maraganing tamiu, ninda kadi mabusana sarwa barang, para listu ayu. Men wénten napi risi pabuat? Para déwa teka, adané mai ngrauhin karyan titiang puniki. Durus, menika mangdané titiang tatas uning. Duh, Déwa Sang Anusung ring kami. Sang apa aranta? Muang endi paradésanta? Nah, Déwa, Déwa sané mataken ring déwék titiang. Mangkin mataken ring angkane. Déwa. Sira pesengan Déwa. Ring dija muang para désané Déwa. Nah, itu terus. Uduh Déwa. Déwa ada tanya ritual ulun kayu mangkin. Nilai pidanan. Yo temuaran belah malu dalem kita. Wantah mawiwit, marwatan kanang. Apan kula nuwun, keluarga warung negara hidup, pelaku dalem keluarga. Pelaku kaum saya, marwatan kanang. Déwa, titiang boya nénten tios maparab Ida Brahmana Dalem Sidakarya. Awit tan Ida kadi ring sajeroning titiang niriki, wantah katitah kelawan Ida kadi pasemetonan titiang Ida Dalem Bali, lamak kadi sida muputang sané kabaos yadian Ida Dalem iriki ring Natal. Duh, Déwa Sang Brahmana Sidakarya, Sang Angemit Karya. Ngulun iki prasama carakanira, Ida Betara Brahma, saking daksina désa. Kinon Ida Betara angaturaken sarwaning pala-pala, pala bungkah, muah pala gantung, pinaka saraning upakara. Déwa, Déwa wau titiang uning, I Déwa maparab Brahmana Sidakarya. Wau titiang mriki taken, boya ja wénten tios, titiang kautus antuk Ida Betara Brahma, désan titiang wantah kelod irika, titiang kautus kadi mangkin, mangda prasida ngaturang daging-daging upakarané sané kabaos, pala bungkah, pala gantung, muah pala rambat, mangda prasida majalaran aturan titiang puniki, mlaga karya sidaning don dianyan pala gantung. Adi asapunika atur titiang, Ratu. Déwa, Déwa, para wangwang sira, lan Betara Brahma, matur anu. Yon kayu-kayu mangkana batu kanang tadi. Bawa ratu kaki tangan. Suksma dasar sira belah kemana tidak. Wah, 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 kamu di karang-karang untuk malu kanan. Yo, jero sang prabu pinakaning tamiu saking daksina désa. Pinaka waduan Ida Betara Brahma, titiang nunas suksmaning manah. Sampun sida makta sané kabaos, watek isin gumine, jagi angin titiang muputang sakananing yadnyané iriki ring Pecingan. Nah, yéning tuah akéto, iring déwa, malungguh, malungguh. Ika jeroang. Becik ngrereh genah I Déwa irika. Tolong, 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 Pak. Majalan, majalan, I Déwa, tami majalan. Duaning liu taun, tamiu ané bakal apa tangkil ngaturang sadaging jagaté, lelima liuné, Dut, ané mara dadua, ané supir telu, né jani lan beli lakar ngantasang adi tamiu ané mabusana punika.